Музыкӕ цыфӕнды адӕймагыл дӕр ӕндавы ӕвӕрццагӕй. Суинаг фӕлтӕры музыкӕйы рӕсугъд дунемӕ бацӕуыныл кӕм цайдагъ кӕнынц, ахӕм уагдон у горӕт Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон. Ацы ахуыргӕнӕндонӕй рацыд бирӕ зындгонд музыканттӕ. Стыр хайбавӕрд хӕссы рӕзгӕ фӕлтӕры культурон хъомыладмӕ. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны ис бирӕ алыхуызон хайӕдтӕ классикон ӕмӕ эстрадон зард, адӕмон инструменттыл цӕгъдыны хор ӕмӕ дирижерон хайадтӕ. Алы абитуриентӕн дӕр фадат вӕййы, цӕмӕй равзара ӕвзӕгъддӕр цӕмӕ у ахӕм хайад 2011 азы сентябрӕй абоны онг ацы ахуыргӕнӕндоны программӕ алыварсонӕй дӕр уыд хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны коллектив активон хайад райстой куыд республикӕйы, афтӕ ӕддаг регионты уагъдцӕуӕг мадзӕлтты дӕр. Нӕ сывӕллӕтты иу къорд акодтам Адыгеямӕ, горӕт Майкопмӕ ӕмӕ уым хайад райстон фестиваль «Мир Кавказу» кӕсы хайнӕуи. Гӕрзтӕмӕ ма нӕ ӕввахс горӕтмӕ фӕхуыдтой, Адыгеяйы республикӕмӕ хауы дӕр, ӕмӕ уым Ткӕ концерт радтам. Нӕ чидӕриддӕр уыдыстӕм ӕмӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ, музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ацы ахуыргӕнӕндонӕн сӕ дарддӕры нывӕзты дӕр ис бирӕ фӕндтӕ, ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ концерттӕ. Ам нӕхи фӕлварӕнтимӕ ма иумӕ дӕр можем пайдаем афтӕ общий концерт кӕсы фӕхончӕви. Нӕхи сӕттӕ кӕнӕм конкурстӕм, фестивальтӕм. Зӕгъӕм, кӕдӕм нӕ рхоной, уырдӕм. Стӕй ма нӕхицӕн алофӕсдӕрвӕн байдай отчетон концерт. Кӕсынмӕ сӕттӕ кӕнӕм, машиазӕй уӕхӕдӕг зонут. Сӕмӕнӕй йӕ посвященный Шамануджин 75-летию. Ӕмӕ нӕхи куыд ӕмбӕлы, сӕттӕ кӕнӕм. Фӕззӕгы ма уыдыстӕм, ӕз мӕ Габисов Сӕрмӕт Италийы республикӕйы, куыд ӕй зонут, афтӕ. Ӕмӕ нӕ уырдӕм фӕхуыдтой, ӕмӕ нӕ херын апрелы мӕйы Дженис конкурс-фестиваль уый Безаройы. Ӕмӕ нӕ сӕрды та ӕрхуыдтой Градаромӕ, уырдӕм нӕ фӕнды кӕнын хореографийы къорд. Бязырты Стелла, Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».